Ia le tatou au tusitala i lenei taeao, ia aemaise foi le faafogafoga tapuai mai a si o tatou atunuu, ia aemaise le tatou aufaisaofaga a le tatou NPF. Ia o le taeao nei, ia lea ua faatasi mai foi le afioga i le Tamaitai Pule o le tatou NPF, le afioga ia Lemanu. Ia o lea ua logoina mai foi le Minisita i le tulaga i le tatou dividend mo le tatou aufaisaofaga. Ia, o le tausaga faaletupe lenei 2023/2024, lea e faaiuina nei i le aso 30 o Iuni, ia o lea ua faamaonia mai e le tatou NPF e 9% le tatou dividend, 9%, 9% le tatou dividend atoa lea o le a maua mo le tatou aufaisaofaga. Ia manatua foi la, o le 9% lea, e 2.4% lea sa pay out ia Ianuari. Lea sa pay out atu ia January foi, January, January, e fesoasoani foi lea mo le ae o aoga a le fanau. Lea la sa totoe mai ai la le 6.6%. Lea la ua faaiugafonoina e le tatou NPF, afioga i le Tamaitai Pule ma le Pulega aemaise le Taitaifono ma le tatou board, o le a pay i totonu o tatou saofaga le 5%, ae pay out i le tatou 1.6%. Ia, o le tala atu lena i le tatou pasene lea o le tatou NPF mo le tatou aufaisaofaga. O le tausaga lea na tea nei, le 2023, e 8% le dividend. A o le tausaga lenei, lea ua sii. E fia faaleoina le agaga faafetai o le tatou Malo i le tatou NPF, ia aemaise ia e le gata i le afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe, ia aemaise le afioga i le Tamaitai Pule ma le Pulega, ona o lea e pine faamau mai i ia le tulaga lelei o lo o i ai ia faagasologa o galuega a le tatou NPF, ia aemaise la le malupuipuia o saofaga a le aufaisaofaga. Le isi tulaga taua lea ua aliali mai i i le tulaga lelei foi lea o le return i investments ia sa fai i ai faaiuga a le NPF. Ia ma o se tulaga lelei lea mo le faafogafoga mai a le tatou aufaisaofaga, ia aemaise le tatou atunuu, ia aemaise foi le matau a le tatou Malo i le tulaga o le faagasologa o galuega a le NPF. E momoli ai lava e faaleoina ai le agaga faafetai i le afioga i le Tamaitai Pule ma le Pulega, aemaise le tatou Faalapotopotoga, aemaise foi le afioga i le Taitaifono ma le Komiti Faafoe. Ia, o lea foi ua logoina mai au e le afioga i le Tamaitai Pule, ia o le pay out ina o le tatou dividend, ia o le mea masani lava, pei lava o le tatou mea lea sa masani ai, e fai i luga o le tatou portal. O lona uiga e le o toe faia mea manual foi ia. Ia ou te iloa ua masani lava le toatele o le aufaisaofaga i lea vaega. Ia o le tulaga lea, o le tatou dividend lena lea o le a totogi atu, e 1.6%. Ia, a o le isi vaega, lea o le a teu i totonu o le tatou saofaga. Ia, o le faasilasilaga lea ma le agaga faaaloalo tele i le tatou atunuu aemaise le paia o le aufaisaofaga. O le isi tulaga taua ua manatu foi le ia le tatou NPF i le tulaga lea, o se tulaga lelei lea i le silasila foi a le tatou Malo. Manatua o lea sa faaalu nei le mea foi lea o le COLA, le Cost of Living Adjustment mo public servants. Lea nei le tatou Tala o le Tupe mo le tausaga fou. Ia, ae ou te manatu la o le mea lenei, ia ua manatu foi le Malo e uiga i le agaga faafetai i le NPF, ona o lea ua apa mai la le NPF, pei e fesoasoani la le mea lea. Lagotasia ai la ma le vaega lea e faigaluega i tua i le vaega tumaoti. Tasi lea o faamama-avega le mea lea. Tua i tatou aufaigaluega i tua i le private sector. Ia e talitali ai foi le faagasologa o galuega o lo o faagasolo foi i le tatou Matagaluega o le MCIL, ia i le toe review ina o le tatou minimum wage. Ia lea e manatu o lea ua faagasolo atu i le Kapeneta e iloilo ai. Ia a o se faamama-avega lea, ia lea ua laugatasia ma aofia ai ma tatou malu o le tatou atunuu o lo o i tua i vaega tumaoti. Ia e i ai foi le agaga faafetai i le tatou NPF. Ia o le tatou mo le ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa. Afioga i le tatou fesili, ia saunoa atu le Afioga i le Tamaitai Pule. Ni fesili ai tou afioga. i ai se aofai o le tupe lea o le a pei a le a mo le aufaisaofaga uma lea. Faafetai mo le faafesili, ae le i tali atua le faafesili foi i lau Afioga, e muamua ona faatalofa atu i le mamalu o le tatou aufaasalalau i lenei taeao, aemaise foi o le tatou atunuu o lo o faapena ona taputapuai mai, ia faapea foi le aufaisaofaga. Ia, o le aofai o le tatou tupe e alu i le 9% lea ua saunoa i ai le Afioga i le tatou Minisita, 81.9 miliona. 81.9 miliona. Ia, ae o le 5% lea o le a alu i totonu o tului a le aufaisaofaga, 45 miliona, 45.5 miliona. 1.6% lea o le a faatino ai le tatou payout, ia e 14.6 miliona. So fia active members le i taimi nei I le taimi nei po o la e 34 pe ia active members, ia ae mo lo outou silafia e lavea uma ai lava tagata la e i ai a latou paleni i totonu o le NPF. E leai se tagata e lavea ai i le vaega lea. Lau Afioga Tamaitai Ofisa Sili, e i ai se mafuaaga ua 1.6% cash out a lea e matau atu e lima ae lima ae 5% e alu i totonu o le saofaga. Faafetai mo le faafesili. E pei foi ona outou faafofoga mai i le taimi ua fano, 2.4% lea na cash pay out ia Ianuari, faaopoopo la i ai ma le 1.6% lea, ia ua 4% ua fai ai le cash pay out a le NPF. Ia o le mafuaaga foi o nei tulaga e ao lava ona i ai se mea e tuu i totonu o pasene a le accounts a le aufaisaofaga ina ia mafai ona faatupulaia pea latou latou contributions i totonu o le fund ina ia faatupulaia mo le latou foi retirement, aua pei o le manulauti lava lea a le tatou faalapotopotoga o le i ai o tupe e mafai ona mautinoa ai o lo o saogalemu ia saofaga a le aufaisaofaga, ia aemaise o le i ai o le tupe e tua i ai pe a oo i le taimi e malolo mai ai i galuega. Ia o le ala lea o le tulaga lea ua tuu ai le 5% mo le silafia. 5% la lea e mafai foi ona loan mai ai ia le aufaisaofaga. Ia lava. 5% lea e alu i totonu o lau account, ia na e afio atu foi laia e toe tala mai ai lau 50%. Are all the 34K, 34,000 on the online portal? Or pe i ai nisi foi ia le o mafai ona resitala i le online system? Tatou faafesili. O le taimi nei o la ua e i ai matou o le portal lana i faamaumauga 33,000 la i ai i le taimi nei ua online. Ia o lea e faapena foi ona faamanatu atu ai i le mamalu o le aufaisaofaga, afai e le i te le i resitala online, ia afio mai i totonu e resitala i le aso, ia aemaise foi o le toatele lava o outou ua le iloa outou passwords. Ia faapena foi ona faatino lea faamoemoe pe afai o lena e te finagalo e tala i tua lau faamanuiaga i le Aso Gafua, aua o vaega ia o le dividend, na o luga lava o le portal e mafai ona fai ai online ia le tatou faamanuiaga lea. O le a la le taimi e tatala ai le fai ai ona oomi le 12 le vaveao. Faafetai lava mo le faafesili, o lea ua talanoa foi le Pulega i le faatinoina o lea payout. E ta loa le 12 i le po o le Aso Sa, open loa le portal. Ia faapena lea ona omiomi ifo ai a outou vaega, ia ae afa le 5 i le taeao, ia ua fai le fuafuaga matou te usu uma mai ai i totonu o le ofisa ia le Pulega e amata ona fai approvals ina ia vave ona alu i totonu ia saofaga foi o faamanuiaga o lo o manaomia. O latou uma lava la na le 5 agai i lalo ia le saofaga, pe 49 agai i lalo, ia e le avatua foi lea i totonu o faamanuiaga na e leai se button e omiomi mai. E ave sao i totonu o lou saofaga ona la o le laitiiti o lea vaega e tele ai fua le a o le a ave sao i totonu o le tou saofaga ia tulaga pe faapena lalo ifo i le $50 lau faamanuiaga. In terms of human resources, o le lava le aufaigaluega foi lea e cater le 34,000 le saofaga lea. A o le a foi le faatapulaga i taimi tapuni ai le claim ina o le dividend le faamanuiaga lau Afioga. Faafetai mo le faafesili. O le vaega lea e mafai lava ona tuusaunoa se i talanoa foi le Pulega po o le 6 masina e tuu pea se i tau ae matou te mananao e vave ona tala i tua foi saofaga, o 3 masina lava matou te tilotilo i ai ina ia vave ona tala foi ia faamanuiaga. Ia ou te iloa na toatele lava e le umi se na o le tasi lava le vaiaso e faatino ai lea faamoemoe. Ia ae o lo o lava lelei le aufaigaluega o lo o faatino ona e le o se taimi muamua foi lea ua faatino ai lenei galuega. Ia ae ou te lagona o lo o gafatia lava e le aufaigaluega i le taimi lenei ona faatino le auaunaga. Ma le faaaloalo lava. E toafia se aufaigaluega PFA o lo o i ai i le taimi lenei faamolemole? Ua 151 le aufaigaluega lea i le taimi lenei. Mo le avanoa lau Afioga, e toafia tagata o lo o loka ia latou account i lenei? O le loka ia Ia latou account. Oi, ia, o le tulaga lena i le lokaina o accounts, ia, e tele lava mafuaaga e ala ai ona loka. E ala ona loka, o le le totogia mai o lau loan, ua e faalogotā, ua e le totogi mai o lau loans, i short term loans ma small loans. Ia, o isi foi i vaega, o mea foi ua arrears, o le isi vaega o mea pei e leai tele o tatou aufaisaofaga e i ai latou investment loans. Ia, a faapea foi la ua faaletonu foi le totogiina o lena vaega, ia ua faapena ona alu ai i lalo le tapulaa e mafai ai ona faatino lea faamoemoe. A oo loa ina tulai mai tulaga lea, ia ua loka loa ia le faiga o le faatinoga o lea faamanuiaga mo le aufaisaofaga, aemaise le vaega lea o STLs, tau matuu lava le faiga o small loans, a short term loans, na la e tele na loka. O le isi lau fesili faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Latou la ia le ia le mataupu lea o le loka accounts. What can NPF do foi na le to ensure e mafai na toe faapaleni le tupe le arrears o tagata lea, mafai na tipi mai lana seleni le i totonu o lana saofaga e totogi ai le e offset ai lana loan lea. And what is the time frame e mafai ai pe a faapea e mafai e NPF, what's the time frame e mafai e NPF ona faatino gaioiga lea faamolemole? Ia, e faalogologo atu e fai lava sina tele o maga o lau fesili. O le maga muamua, o le a ou tali atu i ai. O le vaega lea i le time frame e faataga ai ona matou faia i ai se, o le matou pitolaau e tilotilo muamua le Tulafono pe faataga. O le practice lea sa o lo o faatino mai lava le taimi ua fano. Taimi nei o lo o iloilo e le matou vaega foi lea i le legal i le toe silasila i le Tulafono pe faatagaina ona matou faatino le tulaga lea o offsets o loans a tagata, aua o le mea lea sa i ai, pe 6 loa masina le totogia lau short term loan, ia 12 masina ua le avatua le small loan, ia ona faapena lea ona tilotilo e fai offsets i tausaga uma. Ia ae i ai foi le manumanuga o le Komiti Faatonu ma le Pulega foi, o le mea lea o le offset atu nei, na uma lava le isi tausaga 12 masina e toe sau foi toe fai le isi loan. E oo atu la i le taimi e retire ai le malolo le tagata, ua leai lava ma se tupe o i totonu o lana account ona o mea la ia. So matou te faaeteete foi la i le tulaga lena. O le taimi nei o lo o iloilo pe mafai ona matou toe faatino lea tulaga i totonu o le Tulafono o lo o i ai nei a le NPF. O le tele foi o taimi e talosaga atu tagata e pe mafai ona offset, ia e tilotilo lava i le mea lea o le la e te faigaluega, o la e sau lava lau saofaga i totonu, o lona uiga o la e te faigaluega, o la e maua lava lau tupe, ia o faatuatuanai le tagata i le totogiina o ana nonogatupe. Mo'i lava e i ai le saunoaga lea faapea, ia, o matou tupe a mea e taofiofi ai fua, ia ae matou te tilotilo i le manulauti a le NPF na ala ai ona faatino le NPF ina ia i ai tupe. Agaga faaaloalo po ua maea. Tulou atu lava faamolemole lau Afioga ma fesili atu i le tulaga lea o le vaega ia o lo ae manatua o le pasene lea e pay out e pei o tupe e pei o faamanuiaga ia mo le aufaisaofaga. O le a se tilotilo foi lea le faaamata e tatau lava ona maua le latou faamanuiaga lea aua a o le tupe lea pei o lea e alu i tua ia o le faamanuiaga mo latou e le toe totogia. A o le tupe la lea o le a alu i totonu o le latou saofaga e alu atu toe loan mai e totogi. O le a se tilotilo foi lea a le NPF i le tulaga amata e mafai ona ave le latou faamanuiaga lea ae e loka lava le latou NPF i le tulaga foi e pei ona i ai ia aiaiga ia faavae foi a le NPF. Faafetai mo le faafesili. Ia foi le taimi lenei, a faapea la e loka au faamanuiaga, e alu atu loa la le tupe lea i totonu, ia ona faapena lea ona sii ai i luga le entitlement e mafai ona alu i ai le tagata e fai lana small loan. A o le short term loan lava ia, tuu foi a le i atoa la le 12 masina lea le i faapena ona le atoa, e le mafai lava la ona e borrow ai leaga e offset loa lau account ona ua e le totogi lau totogiina lau arrears. Ia, ona aumai loa i lalo lau pasene mai le 50% agai i le 25% faatasi ai ma le 15% lea e i ai lau SDL, e seiloga e 6 masina o toe faapena ona toe faaauau mai ia lau totogiina o au loans ia, ia ona mafai lea ona e toe loan ai i lau entitlement. O lea e tatalo atu ai lava, ia, a fai lau loan toaga e totogi mai saofaga, e totogi mai totonu tupe. Mea ngai whina nei ke mau ke loan e ua ko. Faamolemole, e taofi la le faiga o STL ma isi mea foi pe a faapea taimi lea e fai ai le payout. Ia, mo le silafia e le mamalu o le tatou aufaisaofaga, o le taimi la nei lea o le a fai ai le tatou payout lea amata atu i le Aso Gafua, o le a taofi mai le faatinoga o tatou STL, ona la o lenei e tilotilo foi lea i le taimi ia e faatino ai le faamoemoe lea e tele le galuega e faatino foi i faiga o STL e tatau ona review lelei ma silasila totoa i ai le Pulega. Ia ae taofi mo le taimi nei le po se pe tasi lava se masina ia toe alu foi. E le fou le mea lea. Ia practice lava lea, o le isi foi mea e consider ia tatou human resource issues, aua e faigaluega foi lea le komiti o le aufaigaluega, e le lava le aufaigaluega. Faatino, o le uiga la e tasi lava le masina seia uma ona fai le tatou payout, ia toe tatala foi laia. E faigofie ai. Lau Afioga le Malu, talu ona amata ai le online lea i portals, o le o sili atu faafitauli nai lo le mea sa manual ai po o lea ua okay atu nai lo le mea na le mea ua tatou queue ma. Faafetai lava mo le faafesili Lilomaiava. Ou te lagona le taimi lenei lea ua online ai e ua ua tuuitiitia ai le faafitauli lea o le soona lolofi atu i le taimi e tasi. Lau faigofie lava na o le omi lava o le portal, alu atu lau tupe i totonu o lau account. Aua o le taimi lava lenei e fai lava sina tumutumu ai, ae ua tele le faamama-avega o le online portal lau Afioga. O le pasene le le a fai on Sunday. O le pasene lea mo le new financial year. A lea matau atu, o lea e count mai ia le pasene lea na aumai ia Ianuari, the 2% i le last, that was the percent from the last financial year, 2024, 2023, 2024. O le fesili faamolemole lava e le o se fesili o tena se finagalo se tasi. Aisea le mea ua count faatasi mai ai le pasene lena lea sa aumai i le ia Ianuari i le tausaga faaletupe fou lenei 2024 2025. Faamolemole. Faafetai mo lou faafesili. Ia, pei lava ona e faafofoga mai, o le tatou dividend lea e pay i le taimi nei, o le 2023, 2024, ua pei ua tau advance lava lau tausaga. Ia, o le tausaga faaletupe la le NPF, o Iulai le 2023, ia Iuni le 2024. E, o le financial year lena lea la i Fai totonu. atu 2024, 2025. E i ai la se isi pasene 2024, 2025. A foi a oo foi le 2024, le 2025, ia, faapena foi pei lava o le masani lea e fai ai, tilotilo foi le Komiti Faatonu ma le mamalu o le Pulega i lea tulaga. Faafetai, faamalo ai lava. Faafetai. O le NPF lea e tagotago ai nei. Mai se i faamaea atu vaega NPF. Okay, foi. E loka le saofaga e tele fesili. Faafetai tele lava i lau Afioga e tusa ai foi o lenei feiloaiga taua. Ia, talitonu le manatu o lena ua maimoa mai le tatou atunuu. Ia, e toe momoli atu le faafetai i le tatou Tusitala i lenei taeao. E foi le faafetai i le Afioga i le Tamaitai Pule, ia aemaise foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Ia, o le agaga faafetai lava ia i le tatou Malo, ia ona o le tatou Faalapotopotoga o le NPF, ia afa mai foi e tuu atu lea faamama avega i si o tatou atunuu e ala la faamatau atu o lea 1.6% o tatou aufaisaofaga aemaise le fesoasoani la lea i tatou vaega foi ia o le faigaluega vaega tumaoti. Ia, viia le Atua i ia faamanuiaga. Tatou taufai tatalo uma aua o tatou uma aufaisaofaga. Ia, ia saga tele ni mea faapea mai mo NPF e faamanuia ai tatou. Ia saga malupuipuia pea ia saofaga e le gata i lena. Ia o mea foi ia o investment portfolio a le Afioga i le Tamaitai Pule ma le Pulega. Ia, matou tatalo foi ia manuia lau Afioga i le Tamaitai Pule, aemaise le Pulega ma le Komiti. Ia, ae matou ola matou le aufaisaofaga ma le au tusitala ia. I le agaga faaaloalo. Faafetai. O lea lava ua uma pasene ia, e i ai isi mataupu lea manu o maua le faamoemoe o lua faamolemole.